Salom, BBC O'zbek xizmati ko'rsatuvida jahon va mintaqa yangiliklari bilan men Feruz Rahimiy. Afg'oniston xalqini samimiy salomlar va yaxshi niyatlarini qabul qilgaysiz. Afg'oniston rahbari Ashraf G'ani O'zbekistonga qilgan tashrifi doirasida o'zaro hamkorlikka oid bir qator kelishuvlarga erishgan. Al-Qoidaning Afg'onistondagi yuqori lavozimli a'zosi o'ldirilgan. Boshqa 80 kishi isyonchi ham afg'on va xalqaro kuchlarning qo'shma amaliyotida halok bo'lgani xabar qilingan. Har yili 8 million ton plastik chiqindilari dengizga yo'l topadi. Shimoliy Yevropa plastik chiqindilari to'planayotgan Svedanga BBC safar qilgan. Jamhur rais G'ani O'zbekiston bo'ylab safarida o'zaro hamkorlikni yanada mustahkamlashga qaratilgan o'nlab hujjatlarni imzolagan. Amniyat masalalari bo'yicha qo'shma hay'at tuzish, yangi barq uzatish tarmog'ini qurish va Mazori Sharifdan Herotgacha temir yo'lini barpo etishga kelishib olgan. Ikki tomon 40 dan ziyod sodirot shartnomasini ham imzolashgan. Bu kabi hamkorlik amalda qanday shaklda rivojlanmoqda? Ravon Motors Afg'oniston ta'sischisi Umar Jalollar. Biz Ravon Company GM Afg'onistonda bu yil ochdik. Biza mana prezidentimiz Muhammad Ashraf G'ani shu tadbirkorlarni qo'lga ushlash yordamlari bilan birga biz bu yil plan qildik Afg'onistonga mashina eksport qilish maqsadida. Hozirchalik 64 ta mashina 1-2 oy ichida biz Afg'onistonga jo'natdik. Ammo bizni asosiy maqsadimiz september oyida 2018-yilda Afg'onistonga birinchi marta GM mashinasini assembly qilish, terish maqsadida bor. Va hamchinon 5000 ta taksi mashina Ravon 4 modelini taksi modeliga qilib Afg'onistonga 2018-2019-yilga rejamiz bor. Va buni sababi Afg'oniston xalqqa mashina arzonga olish va hamchinon havoni, bu kasofati Afg'onistonda havosi muhit zist nimasiga katta yordam beradi. Hozirchalik ko'p mashinalar Afg'onistonda eski modellarda. O'shaning uchun ikkinchisi xalqqa ish topiladi. Zavodda ishlashadi, servis joylarda ishlashadi. Bu ko'p yaxshi bir plan. Afg'onistonlik ishbilarmon Umar Jalollar edi. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Yamanlik Husiy isyonchilari sobiq jamhur rais Ali Abdulloh Solihni o'ldirganidan bir kun o'tib, poytaxt Sanoda o'z mavqelarini mustahkamlashtirishga harakat qilishmoqda. Janob Solih husiylardan yuz o'girgani uchun o'ldirilgan. Hozirda uning tarafdorlarining hibsga olinishi haqida mish-mishlar mavjud. Qizil Xochning aytishicha, oxirgi kunlarda 230 dan ortiq kishi halok bo'lgan. Amerika Qo'shma Ayyolotlari Oliy mahkamasi Tramp ma'muriyati o'z sayohatini man etish loyihasini to'liq amalga oshirishi mumkinligini qaror qildi. Ayni damda quyi mahkamalar bu asosiy qonunga mosmi yoki yo'qligini aniqlash uchun ish olib bormoqda. Aholisining aksariyati musulmon bo'lgan Eron, Liviya, Suriya, Yaman, Somali va Chad mamlakatlari bu cheklov ichiga kiradi. Hindistonning eng sevimli film yulduzlaridan biri Shashi Kapurning dafn marosimi uchun Mumbayda Bollivudning mashhur san'atkorlari to'plangan. Shashi Kapur 79 yoshida dushanba kuni olamdan o'tdi. U 100 dan ortiq, ayniqsa romantik hindi filmlarida rol o'ynagan. Afg'oniston rasmiylarining ma'lum qilishlaricha, mamlakatda faoliyat qilayotgan Al-Qoida tarmog'ining yuqori martabali a'zosi hukumat kuchlari amaliyoti natijasida halok etilgan. Uning ismi Umar Mansur ekanligi aytilgan. Amaliyot xalqaro ittifoqchi kuchlar hamkorligida o'tkazilgan. Hozirga qadar mustaqil manbalardan ushbu amaliyot haqida ma'lumot yo'q. Kabuldan hamkorim Fazl Ahmad Yalg'uz so'nggi ma'lumotlarni o'rgangan. Amaliyot esa Afg'onistonning G'azni, Zobul va Paktiyo viloyatlarida yo'lga qo'yilgan. Bu amaliyotda Al-Qoidaning Afg'onistonda etib tayinlangan rahbari va muhim odami boshqa 80 isyonchi bilan halok etilgan. Shuningdek, xabarnomada boshqa 27 isyonchi ham qo'lga olingani ta'kidlangan. Ayni holda bu halok bo'lganlar orasida ham Al-Qoida tarmog'ining boshqa bir necha muhim qo'mondoni borligi aytilgan. Bu 27 nafar ham qo'lga olinganini aytgan Afg'oniston Milliy amniyat idorasi. Boshqa bir ishonilgan manbaga ko'ra, halok bo'lgan bu muhim qo'mondon aslida Pokistonda bo'lgan. Pokistonda harbiy amaliyot o'tkazilganidan keyin ular o'z odamlari bilan Afg'onistonga o'tib kelganlar. Al-Qoidaning bu guruhi Afg'onistonda qanday faoliyat bilan mashg'ul bo'lgan ekan? Afg'oniston Milliy amniyat idorasiga ko'ra, bu halok etilgan Al-Qoida tarmog'i a'zolari Tolibon guruhi bilan jiddiy hamkorlik qilar ekan. Ularga og'ir qurollardan foydalanish xususida maslahat berar ekan. Shuningdek, kechki amaliyotlarda ham Tolibon bilan ular to'g'ridan-to'g'ri hamkorlik qilar ekan. Lekin Tolibon guruhi hozirga qadar bu xususda hech qanday munosabat bildirmagan. So'nggi vaqtlarda bu qadar yirik sonda Al-Qoida a'zolari va Al-Qoidaning muhim odami Afg'onistonda o'ldirilgani xabar qilingan emas edi. Al-Qoida tarmog'i ham hozirga qadar bu xususda hech qanday munosabat bildirgani yo'q. Kobuldan hamkorim Fazl Ahmad Yalg'uz edi. Endi sport olamidagi yangiliklarga o'tamiz. Futbolda Manchester United Yevropa Qahramonlar Ligasidagi guruh final bosqichida faqatgina bitta pointga muhtoj. Ular CSKA Moskvaga qarshi maydonga tushadi. Chelsea esa Atletico Madridga qarshi o'ynaydi. Chelsea allaqachon 16 guruh safiga kirishga muvaffaq bo'lgan. Kriketda esa Ashes o'yinlarida Avstraliyaga qarshi ilgari siljigan Ingliston bugun yirik zarba ko'rgan. David Malan 29 yugurishdan so'ng maydondan chiqqan. Ingliston to'rt kishini yo'qotish bilan hozir 176 marta yugurgan, xolos. Birlashgan Millatlar Tashkiloti plastik chiqindilarni dengizlarda chiqishga qarshi qattiqroq choralarni ko'rish atrof muhitni bo'yicha yig'inda muhokama qilmoqda. 8 million ton plastik axlatlari har yili dengizga kiradi. Shuning uchun yig'in ishtirokchilari plastik axlatiga qarshi qattiqroq chora ko'rishni istashadi. Suedanda esa shamolning kuchliligi sabab plastik dengizda katta miqdorda yig'ilar ekan. Jahondagi ummonlarga yiliga 8 million ton plastik tashlanadi. Bu ulkan muammo. Hal qilish yo'llaridan biri esa plastikni qayta ishlash. Mana bu yerda siz plastik ashyolarni pul evaziga qaytarishingiz mumkin. Sizda ikkita tanlov bor: pulni do'kondagi hisobingizga o'tkazish yoki xayriya tashkilotiga yuborish. To'lov plastik ashyolardagi barkod asosida belgilanadi. Stokgolmdan 90 daqiqalik yo'lda joylashgan mana bu korxonaga butun mamlakatdan yig'ilgan plastik ashyolar keltiriladi. Shuningdek, shisha va alyuminium ashyolar qayta ishlanadi. Mamlakatda qayta ishlash deyarli 30 yildan beri amalga oshiriladi. Ammo baribir dengizda plastik ko'p. Muammo yirik. Lekin atrof muhitni saqlash vaziriga ko'ra, uni yechish mumkin. Ilmiy izlanishlar natijasida atrof muhitga zarar bermaydigan ko'plab yangi moddalar kashf etilmoqda. Ular haqida ma'lumot olishimiz bilan bozorga chiqarishimiz mumkin. Chunki bunga omma ehtiyoji bor. Bunga kerakli qonuniy asos ham mavjud. Siyosatchilar va sanoatchilar birga ishlasak, muammoni yechishimiz mumkin. If needed. So yes, I am optimistic if we work together, policy and industry. Har bir inson ham o'z hissasini qo'shishi kerak. Chunki plastik kichik zarralarga bo'linib, dengiz mahsulotlari orqali inson ichiga ham kirib keladi. Muammo hammaga ta'sir qiladi va hamma tomondan hal etilmog'i lozim. Televizion yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz va lavhada yangragan mavzu borasidagi fikrlaringizni Facebookda qoldirishingiz mumkin. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga a'zo bo'ling. YouTube'da bizni BBC O'zbek deya izlang va biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqa quring. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashib qolaman. Sog'-omon bo'ling.